Zoo tshaj plaws li pub hnub nyoog 80 xyoo, tej tub tej nyab es nim ntes ntho txiv laj nyuj twm tus me plaub los pw sib loo es coj los tuaj noj mog es yuav los nqee tus me ntsuj duab nim hu tus ntsuj plig los nyob rau lub xyoo tshiab tom ntej no mus es kom kuv me dab laug Ntxhias Zeej nkawd ob tug laus ces tsuas ntsib txoj me kev noj qab los nyob zoo nim los hais niam ib los me lus zoo siab tshaj plaws txhawb nqa me tij laug peb thiab hlob thawm nkawd es kom ua neej nyob rau rab teb rooj ntug no kom nkawd txuj khwv txuj muaj hmoo es kom nkawd ua yim neej nyob no qab nyob zoo ua lub neej kom nto moo. Nim zoo siab ua luaj no me kwv tij Hmoob xyoo no nim zoo niam lawv zoo xyoo nim ntes ntho txiv laj nyuj twm tuaj tus me plaub nphob es coj los nqee ntsuj duab hu ntsuj plig es nqee tej niam tej txiv lawv tus ntsuj duab ntsuj plig los rau lub xyoo tshiab tom ntej no mus es kom nyob no qab nyob zoo tsis pub muaj mob es nim los haus peb tej hluas ces yuav caw tej kwv tej tij, caw tej neeg los tej tsab sawv daws tuaj haus dej haus cawv qab lus liaj os. Sib tsoo kho xyoo no thiaj li no kom txhij haus kom txhua thiaj tsim nyog kuv cov me kwv tij uas sawv daws khwv khwv ib xyoo ntuj zeeg los ua neeg nyob ntuj sab yuav me kwv tij Hmoob os. Yam hnub no peb nim me kwv tij phooj ywg sawv daws peb nim los ua tus nqaij tus hno tuaj tsuav li tawv yuav peb nim haus pib dej los zoo pib cawv uas nyob rab teb rooj ntug no kuv ob tug tij laug no ces xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj. Mog es kom nkawd ua lub neej zoo zoo es kom ua yim neej nyob muaj koob nto npe nto moo kawg Hmoob rab teb rooj ntug no nim los ua hnub no zoo niam los zoo hnub es peb nim los qhau txiv nyuj tua txiv twm los ua nqaij ua hno tuaj tsuav sib to nim los haus tus dej zoo tus hno nyob rab teb rooj ntug no neb yog ob tug muaj koob muaj moo muaj npe los nrov suab nto moo ko ces yuav zoo lub me lam xeeb nim khuav li nkaus tos siab lub me ntsis pos. Kuv nim hais rau kuv me dab laug Txias Zeb tias xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj es xyoo no tej tub tej nyab los nqee neb tus ntsuj duab hu neb tus ntsuj plig ces neb los nyob txwm nyob laus thiab niam tim 150 xyoo plaub hau dawb pum paug cuag cas dos mog. Tsuas hais tau zoo li no yom, yog li ntawd ua tsaug sawv daws es lwm lub sij hawm kuj mam li sib ntsib dua na. Ua tsaug ntau ntau. Zoo siab na, hnub no kuv muaj ib tug me vauv zoo zoo los hais ib lub suab kwv txhiaj. Peb nyob hauv no pua pua txhiab txhiab leej tab sis tsuas yog kub txuj paj seev xwb. Hnub no kuv tus me vauv no nws muab peb txoj txuj Hmoob txuj ci Hmoob coj los nthuav. Peb cov niam tsev Hmoob yuav tau xyaum tus puav thiab cov ntxhais Hmoob yuav tau qhia rau thiab, vim hais tias peb twb tsis txawj kwv txhiaj tas lawm. Tab sis kuv ncaim los nyob lub teb chaws Nplog tau peb 40 xyoo, kuv muaj 51 xyoo. Hnub no kuv yuav los hais ib qho kwv txhiaj puag thaum kuv tseem 15 xyoo kuv hais na. Ntuj teb, ntuj teb, Hmoob cas nyob rawv niaj teb rooj. Ntuj no nim pom tag zoo lam teev ib mus tuaj ntsuab li xiab nim. Yog niam dab tsi tsis zoo lam teev ib mus tuaj ntsuab li xiab nim muaj tag. Koj na tso na ntxias ntxaus ib niam los yug tag zoo lam teev ib mus tuaj ntsuab li xiab rab teb rooj. Ntuj no tog nim muaj tag peb nkaus muaj nrau nus los nim muaj tag leej niam leej txiv li txawm yug peb nkaus muaj nrau nus thiab yug koom yug tsawv los peb li ua neeg nyob sib hlub koom plaws los nyob koom siab ib zem tsoom me kwv tij Hmoob. Cas rab teb rooj ntuj no nim yog niam dab tsi tsis yog nim yog tag lub ntuj tsis twb tsis tag zoo lam teev ib mus tuaj sawv sib txi yog nim yog niam dab tsi tsis yuav tsis tag zoo lam teev los sawv yuav tsis tag zoo lam teev ib mus tuaj doog sib zab los nim yog lub ntuj tsis los lub teb tso li tsis tau peb nkaus. Nim yog lub ntuj tsis los lub teb tso li tsis li tso tau koj na tshauv na ntxias ntxaus ib los yug tag zoo lam teev ib liam doog li nkawd peb li muaj tag peb niam peb txiv yug tau peb li txawm yug koom los yug tsawv los peb ua tsab sim neej nyob sib sib hlub koom siab los nrog koom plaub ib zem tsoom me phooj ywg kwv tij neej tsa. Cas leej niam leej txiv nim yug koom los yug tsawv li yug tau nkaus. Muaj ciab nrau nus li koom niam nqi ib plab no txog kuv leej niam los lub me mus tuaj ncaj yav tes los nim yug tau nkaus. Muaj qhov nim tsis tau nrog kuv leej niam me nus nyob ib vam koom ib ce li yuav tau tawm rooj mus ua nyab ceb luag vam. Tus luag tsev os ib zem tsoom me kwv tij Hmoob cas kuv leej niam leej txiv li yug koom los yug tsawv li yug tau koom niam ib plab no lub me los ncaj yav npab los nim tsis yog leej me tub cas li koom tsis tau nrog kuv leej nyob me nus nyob niam ib ce koom niam ib tug dab kuv li tawm rooj mus ua luag nyab mus teeb luag qhua los tias luag dab ces nim tu siab ua luaj no. Tu siab tshaj plaws li na. ขอเสียงตบมือทั้งเอื้อยก๊กพอแน่เด้อ ปีใหม่ฟ้าใหม่แข็งแรงเด้อเอื้อยเด้อ ม่วนซื่นกับน้องกับนุ่งกับลูกกับหลานเฮานี่ล่ะ ปีใหม่ฟ้าใหม่